Шгеничат очу. Olha alguém dá chua cacha de lá, então. Aí tu tô me joa. Olha Hasan da. Тридцать шесть видишь, это газон вытекал миксер. Коллиматор Хамильник, точно. Точно. Все чувствуется от пола, все можно все. А, да, вон, на 50 будет. Вот он, да, не вариант, да? Блядь, надо было калаш взять. Что-то я ступил, блядь, реально. Султан. Алло, антен болжу, моточки, ау, со калаш айта, ау. Баба. Вот он, я, со калаш айта.
На какую его? Блядь, калашева, мотор играл. Фил, кшала, езма. Эмки калаши. А эмки калаши. Али, Эмки, может, патроны. Это ссылки здесь. Ctrl-A, то и здесь. Калаш, алой, асма, это не... Салой. Айцаци муту, стиву, что... На 355 лошкаф. Эмки, молодежь, атеистра потом.
Boş kalma. Kamu là ổn đảo. Chứ gà bông.真正和我说一下。你说你给你儿子这个出生。هدي ده هيروح ايه باقي ممكن تشتري طب ايه حاجة مثلا حتى زنبل كورتو اه شغل كده حد مش تحت المنطقة شيء ده даже не наводит на тебя этот тоже если باقي بس أدرس كلبهم بس أول سؤال بعدين تأجيز بعد سيارة بس كواش أقصى بالبرع السيدي امشي ساعة فترة الفواتش دي Wszystko di po 4 человека. Обидится ли об один день играть? السلام عليكم طيب وعليكم السلام اتفضل بس هو ده ده وار لا تعال واسطة بص عايش ما نو سرتي يعني подожди حمدي موجود Ya ama çalışıyor Rustam aslında yakın aldım o Rustam aldım. темный Hasan'ı bıraktı. вот ها И пример мы с Клэрком еще не видим. а то и Все, поехали. Бегайте, бегай, да, нормально, нормально. ready а то и لا والله حيقروا الشيء ضد كيدي أختي already go let's go
Already also. Улетает. Рашен по центру, Давай, кино. Вот это. Походу, Султан, у тебя надо в Дискорде все настроить, где микрофон. Понятно, игру пока его агоса. Хотя берешь дикос, хотя мугос. Знаешь, нормально хос, а душу. От души, да? Vuoi poi che ci dai? È andato sotto il braccio. Sabor hoje. Аптечку, антоночи. Больница. Самое лучшее вино. Тургеш, да? Соча, уер. Тургеш, да? Да, бочка, слушай, бочка готова. Ой. Анти то есть локи. Готова, да? Тургеш, да? В чем был? Вон, лака. Ничего, лака. Ой, вообще жизнь, ахцы. Ничего, лака, да. А, Руса, Хасан, Султан, Хавил, заехал. Allora, ho chance.
Abi alır mı bilirsiniz? Eu vou ter atenção, 350. Isso foi. Aqui é assim. Vou levar ponto por nós. Tamam, what do you hold? Isso. Saúde. Ready? Fasulye adırsın ya. Bir خنية واقعا. آخر واحد قراب وجهك تهجده. أو خنية يعني. آخر واحد. وجداش جي خيش اللي يرجيش فيه تشش مخنوسة. ها تشش خنوها شهرات ولش. إذا تلوونت يا دعوة خاور تدور شيء خيرت حملة خواش تديان. أكتشكن الوقت أكتشكن. لا وقت أخرج شلون؟ زونم يعني أرون. أنا مش ناس. يا أخي خلص. عمالي تهم تودي. هاي سوني رجال. هذا بقولك إيش أبتج كيش يخرج. أزمته. هاي اسمه. هاي اسمه. صدق الرجال. لا تأخن ويا رستم. هو أوبا سجوبه. عاش قسم الريسك الجرس حنقول دجلين ورسة سجيها هذي. لو تعتري عاجبينك. يلا. مجاورز. خمها. حمير. شلون يوم ترى قاهم ناس داهق. يوم بيوهم. Girersin ya. Ha emşler patronmuş. Ha Hungary tüyler emşler.
Фактически ПЦ-4 уровень. Це чого? Хотя М16, блин, а волгаки. А М16 bilirsin patron jeti razı. А возим согтал вернулась. Да, же, saçma. Ой, Хамас очень кодоху. Что машина вот. Машина мезгио. давай чамбац возим. Со заправку чувак его. Салам алейкум, я зон хадейх. Центр голда ханус я вор аптечки проболики яхраз. Может, а то гладиатлар, да их кого. А я ему отомстил за тебя.